अक्सर कलीसिया में हमें कुछ ऐसे ट्रेंड्स नजर आते हैं या ऐसी शिक्षाएं नजर आती हैं जो शायद परमेश्वर के वचन से जो है वो मेल ना खाए। अब एक पास्टर उसे इग्नोरेंटली भी प्रीच कर सकता है और हो सकता है कि वो जानबूझ के उसे प्रीच कर रहा हो। तो कलीसिया में आज के दिन और इंडियन कॉन्टेक्स्ट में खासतौर से आपकी नजर में वो ऐसी कौन सी शिक्षाएं हैं या वो ऐसे कौन सा ट्रेंड है जो कंसर्निंग है, तो आपके लिए पोटेंशियल आपको लगता है कि ये कलीसिया को नुकसान पहुंचा सकता है या एक विश्वासी को नुकसान पहुंचा सकता है? ऐसी वो कौन सी शिक्षाएं हैं जो एक आम विश्वासी की आत्मिक जिंदगी को बर्बाद कर सकती है और शायद वो पुलपिट से भी प्रचार हो रही है? Okay. I think it is in Acts chapter 17 when Paul came to a place called Berea, Berea, and he went to the synagogue and he started preaching Jesus. वहाँ लिखा है, the Bereans searched the scriptures to see that what Paul was saying was according to the scriptures. We call them the Berean Christians. So in every local church, it is the privilege and the responsibility हर एक मसीह विश्वासी को कि जो पुलपिट से संदेश दिया जा रहा है उसका आप बाइबल से अच्छी तरह से कंपेयर करो. Because no one man, we must understand this, no one man in the Christian church has a monopoly over the Bible. No one man. No one man can say, I know everything about the Bible, so whatever I say, follow. No. Best of Christian preachers, most faithful Christian preachers, most sincere Christian preachers, उनकी भी sermons को आप खुद जांचो परखो कि वो बाइबल के अनुसार है. Because no man, no matter how well respected he may be, recently a very well respected man called John MacArthur passed away at the age of 85 or 86 or something. Now, this Bible that I'm using is the MacArthur Study Bible. This man is well respected all over the world as a Christian preacher, but he is not above the Bible. He is not God. You get my point? So, जो भी आप पुलपिट से सुनते हो, आप as a faithful, sincere Christian, आप जांचो परखो कि ये बाइबल के अनुसार है. And now, let me just answer the second part of your question. So, no man is above the Bible. Test what we are called to test the spirit. Secondly, जो आप बोल रहे हो, some of the trends or some of the things where in the Indian church, जो एक तरह से ना केवल मसीह लोगों को गुमराह कर रही है, कंफ्यूज कर रही है, धोखा दे रही है, or they are deceiving people. If you ask me what are some of those, you can say, teachings, you see, I think one of them would be the gifts of the Holy Spirit. Because today there are preachers who are preaching, if you don't speak in what they call Anya Bhasha, tongues, and their understanding of tongues is different, you are not even having the Holy Spirit within you. Number one. दूसरी बात क्या है, as I said, about the matter of spiritual gifts, वो कहते हैं हम दुआ कर सकते हैं आपके लिए और जो भी आपकी बीमारी है आप चंगे हो सकते हैं. And they quote verses जैसे उनके कोरे खाने से हम चंगे हो गए, out of context. तो ऐसे preachers confuse कर रहे हैं congregation को कि yes, वो प्रार्थना करेगा आपके लिए और आप चंगे हो जाओगे, whatever your disease is, और अगर आप चंगे नहीं हो तो आपका विश्वास बहुत कमजोर है. That's what they'll say. Then another thing in what I see, preachers are confusing the congregation, and which I say it is not right to confuse the congregation, is in the whole area of, apart from spiritual gifts, it is confidence in the Holy Bible.
कुछ ऐसे preachers हैं, they are undermining the authenticity, inspiration, authority of the Holy Bible. And you know, I have time and again stood behind my pulpit and I have told my congregation, my aim is to strengthen your confidence in the Bible as God's holy inspired word. And I don't want to do anything. मैं कुछ ऐसा सिखाना नहीं चाहता हूं या करना नहीं चाहता हूं जो आपका विश्वास इस बाइबल में, कि देखिए हम इस बाइबल की आराधना नहीं करते, पर हम उस परमेश्वर की आराधना करते हैं जिसने हमें बाइबल को दिया है, क्योंकि इसमें उसकी मर्जी है प्रकट होती है. द माइंड ऑफ गॉड इज रिवील्ड इन द बाइबल. दिस इज द ट्रूथ ऑफ गॉड. सो व्हेन पास्टर्स, you know, they confuse people on the authority of the Bible, I think it's a bad service they're doing. It's a disservice they're doing to the church. Because every faithful pastor should say, check out what I'm saying with the Bible. I'm not above the Bible. So these are some of the things I feel in broad terms मैं कह सकता हूं कि आज pastors congregation को गुमराह कर रहे हैं, confuse कर रहे हैं और एक तरह से वो गलत रास्ते पे ले जा रहे हैं. So the Bible has the final word on it. Obviously. I mean, any preacher, you're not preaching what the television news says or what the newspaper says. You're preaching what the Bible says. And so what you're preaching has to be from the Bible. I mean, I don't stand and preach the TV news or what the newspaper has to say. Throw it out of the window, yeah. You see? Actually, some of the pieces, they'll preach everything, but not the Bible. Well, then you should not stand in a pulpit.